Toe faatalofa le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei foi itula o le aso, i tiute ma faiva o lo o feagai ai usi mai loa lau faafofoga, o se faaopoopoga lenei o tatou tala e pei ona masani ai le auaunaga lauloa pei i aso taitasi. E tomua atu a tatou tala o lea ua tatala nei i tua le alii Samoa e pei ona aumai faapagota mai Ausetalia ia Talalelei Pauga e faatalia ai taualumaga o lona faamasinoga i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le alii lenei lea na aumai i Samoa nei ina ia tali ona moliaga o le taupulepule lea e faaoo le oti i le sa avea ma Palemia o Samoa, Honourable Tuilaepa Sailele Malielegaoi. I lenei mataupu sa faapea ona tuuina atu le talosaga a loia o lo o tulai mo Pauga ina ia tatala o ia i tua e faatalia ai taualumaga o lana mataupu ma talia ai loa e lana afioga i le Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa. O aiaiga e pei ona tuuina ia te ia e tausisia a o tatala i tua e aofia ai le tuuina atu uma o ana pepa malaga i le faamasinoga e saini i le Ofisa o Leoleo i Apia i vaiaso taitasi ma ua matuai fa lava ona ia toe faia ni tusitusiga i luga o upega tafailagi po o le social media. I nisi o tuutuuga na faatonuina ai e le afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niava ia Pauga ina ia nofo mau i Lalovaea ma e matuai faasaina lava ona ia faafesootaia so o se molimau a le itu a leoleo e uiga i lenei mataupu. Ua faatonuina le alii lenei ina ia totogiina se tupe po o se bond e 2,000 agai i le faamasinoga, ma o le bond lenei afai e na te soliina aiaiga ua maea ona tuuina atu ia te ia ina ia tausisia, o lona uiga e faatofa i ai na te le toe mauaina. I le tali a Pauga e pei ona ia tuuina i luma o le faamasinoga o lo o ia teena malosi ai le moliaga lenei e tauala atu i lana loia ia Tufuga Fagaloa Tufuga. O le alii lenei o lo o tuuaia i lona auai lea i taupulepulega e faaoo le oti i le afioga i le Taitai o le HRPP ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faapea ai ma le sa avea muamua ma Komesina o Leoleo ia Fuiava Iliili Ken Kyle. O le taimi nei o lo o tuli faasalaga o le isi toatolu lea na aafia i nei taupulepulega e aofia ai Taualai Leiloa lea e 6 tausaga lona faasalaga, le mai Sione e 4 tausaga ma le afa, faapea ai ma Malele Paulo e 4 tausaga lea o lo o tuli toese i le taimi nei. O lo o ua talosagaina nei e le afioga i le alii faipule o Sagaga numera 2 ia Maulolo Tavita Amosa i le tatau lea ona fai ona suesuega i tuuaiga sese ua faia faasaga ia te ia. E ala lea i lona faaaogaina sese lea o seleni o le miliona lea foi na maua ai le seleni a le latou itumalo. I le tali mai a le Minisita o le Matagaluega lenei lea o le a suia le Matagaluega e galue ai, le afioga ia Leota Laki Sio, na ia taua ai o mataupu ma faafitauli e uiga i nei vaega seleni i tua i itumalo taitasi e tuuina atu uma i le Matagaluega e latou suesueina. Na ia saunoa e tagai ai le Matagaluega i so o se mataupu e tuuina atu, ona ave foi lea o le fautuaga i sea itumalo ma o latou soalaupule faatasi ai, ma e leai foi se malosiaga i le Matagaluega, e pau lava le itu e faatino e le Matagaluega o fautuaga e fua i luga o taiala ua maea ona faataatitia i le faaaogaina o nei vaega seleni. Peitai o lo o faaalia le finagalo o le Tofa Maulolo, ua maea ona tuuina atu lana tali ia Leota ma le Matagaluega e tusa ai o tuuaiga nei e faatatau i le faaaoga o le tupe, o tupe e pei ona tuuina atu i le itumalo, lea e tatau lava ona faia ni suesuega e faasao ai tuuaiga nei ua tauleagaina ai lona igoa. O tuuaiga nei na aliae i se tusi na faia e se tasi o sui o le Komiti o le Fono Faavae a Sagaga 2 ia Fata Ryan Schuster, lea na ia tuuaia ai le faaaogasese e le Tofa Maulolo o se vaega tupe o lenei seleni e oo atu i le $3,000. Nisi o tala e 6 tausaga lea ua tuuina atu ai i le falepuipui se tama e 47 tausaga le matua e ala i moliaga e 12 o lona faia lea o ni faigaaiga fai faamalosi ma lona afafine fai lea na iu ai lava ina maitaga o ia. I le taimi ona tulai mai lenei soligatulafono, e faatoa 12 tausaga o lenei teine itiiti e pei ona aafia, ma o le alii lenei e pei ona molia, sa nonofo faapouliuli ma le tinā o le tenititi lenei. I tolaulauga a le itu a leoleo na taua ai e tele ina fai faatino e le tama le alofa lenei ia uiga mataga i le teneititi lenei pe a momoe uma le latou fale, ma e tele ina faafefe lenei teneititi ina ia aua lava ne i tauina nei uiga mataga ua faia ia te ia e se tagata. O le tausaga e 2021 lea na amataina mai ai faiga nei ma faaauau ai lava ina ua suamalie i le tamā lenei ana soliga tulafono ma ataga ai lenei Tenititi Talavou na tuuina atu i lana vaaiga ia malu ai. Na mafua ona iloa lenei soliga tulafono ina ua silafia e se tasi o faiaoga o le aoga sa aoga ai lenei tenititi ua maitaga o ia ma lipotia ai loa lenei mataupu i leoleo mo suesuega. O le taimi nei o lo o saogalemu ma malupuipuia le tenititi lenei i le vaaiga a le toomaga mo e puapuagatia, faapea ai foi ma lana masaga lea na maua mai i lenei tamā fai le alofa. I le faasalaga e pei ona tuuina mai e lana afioga le Faamasino ia Leiataualesa Daryl Clarke, na amata mai ai i le 8.5 tausaga se fua faatatau a le Faamasinoga i tausaga e tatau ai ona falepuipui lenei tamā. Na taga'i le Faamasinoga i itu lelei o lenei alii e pei o le Salamo, o le ioeina o moliaga e ui ina tuai ona ia ioeina o le sala na faia mo le afioaga, lea na toesea mai ai le 15 masina, ma totoe mai ai loa le 6 tausaga e tule lenei alii i soliga tulafono mataga na ia faatinoina. Tala mulimuli mai le Faamasinoga lava e 2 masina lea ua tuuina atu e falepuipui ai se tamā matua e 69 tausaga ona o moliaga e lua o lona faia o ni sauaga mataga i le fanau teine e toalua a lona atalii po o ona granddaughters. O se vaitau o le masina o Tesema o le tausaga e 2019, lea loa i pepa o faamatalaga leoleo na nonofo ai ia le auuso teine e toatolu lenei ma le tamā ua molia ina ua malaga le latou tamā i galuega faavaitaimi i atunuu e mamao. E faapea o le taimi na faatino ai e lenei tamā matua ia nei soliga tulafono, o le taimi o lo o momoe ai teineiti nei, ma o le itu e faafetaia ai na lipotia uma e teineiti nei e toalua i lo la tinā fai ia uiga mataga nei a lo la tamā matua lea na mafua ai ona oo atu loa le mataupu lenei i leoleo mo lona suesueina. I le lauina o le iuga o lenei tamā i le vaiaso ua mavae na finauina ai e le loia na tula'i mo ia se faasalaga e lē falepuipui ae faanofo vaavaaia. Peitai na teena le afioga i le alii faamasino ia Leiataualesa Daryl Clarke ia lenei talosaga ma ia saunoa ai e tatau le falepuipui o le tamā matua lenei ona e matuia lana soliga tulafono ma e mataga ona o lea ua toe faatino lava i le fanau teine a lona atalii na tuuina atu mo lana vaavaiga ma lana tausiga o malaga mo galuega i atunuu mamao. E 15 masina le fua amata a le Faamasinoga peitai na toesea mai isi masina ona o le ioeina e le tamā matua lenei o ona moliaga atoa ai ma le sala na faatino e le afioaga ma tusi na tuuina atu o lona soifuaga o lea na totoe mai ai loa le 2 masina e nofo sala ai le toese i Tanumalala. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga masani a le Loa Bay, o se vaaiga nai nisi foi o tala mai lo tatou atunuu i lenei foi aso. Toe mo se isi o le faaopoopoga i le aso a taeao e mo le taimi nei. Manuia tele tiute ma faiva o lo o feagai ai ma le loaloa o si o tatou atunuu. Faasoifua ia.